pagi bang. Lagi apa bang? Pasang karet. Ini apaan lagi nih? Pasang karet buat. Ini pisau ya bang? Ya, ini pisau. Oh gini. Ini guys cara masak karet. Atau ngomong banget. Oh gini caranya ya bang. Iya. Ini sebenarnya ada dua cara. Ah, Adanya yang ini ditempel di mesin. Ya, di mesin juga kalau misalkan sih bisa. Lebih enak di mesin daripada kayak gini. Baca. kenapa nggak di mesin bang kalau enakan di mesin? Pisaunya mesin gede, mesinnya mesin gede. Ininya lagi pada jalan jadi Oh lagi dipakai gitu bang. jadi kayak gini juga bisa. Ya nggak begitu juga sih pasang-pasang pisau kayak gini bang. Nggak begitu susah, gampang. Caranya cuma kayak gini. Oh berarti caranya kayak gini ya, gampang-gampang mudah berarti ya bang. Oke bang, saya mau lanjut. Iya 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 iya. Oh ini mesinnya. Ini guys. Piro, ako yung eta.